ndikulandireni makosana chigawo chakummawa mwadzuka bwanji nonse kumwe muli. Mawu amene utabwesa nkhani yokhuzana ndi nyawo zina zake zimene zinabweretsa chisokonezo mu mzinda wa Blantyre chigawo chakummawa komweko. Eno posatira zimenezi polisi inayitanidwa monga chitetezo pabweretsa mtendere kumeneko nde nyawo zimenezo anazigwira after kuzigwira nde kunali kukwapula osati masewera kuti mwina mwake ziphunzirepo kenakake mwinako nde kuti akuziduduluza kuzipitisa ku polisi kuti no akazitsegulire mulandu bweresatu chisokonezo. Sanapitire nkhani tateni tionereko ine zinalili kumeneko kenako no tipitizeni nkhani ndi cholinga choti tithe kuyitsata bwinobwino. Chabwino taona komanso zimvera tokha cha pa background ipo makako amene chambula kanema ameneyo ku Blantyre kumeneko manopo otengera ndi malipotiwo akunena zona kuti makosana awiri amenewo amene mathebulidwa mukanema amene ayatitha kunena zona kuti nyawo zimenezo kutengeranso ndi chikhalidwe makako amene apanga practice chikhalidwe chimenechi ena amati zirombo ena amati amakaka chigawo chapakati ono komone amatchulira zona kuti zirombo ku chigawo chapakati imene nkhani zake zimakhalira pano akunena zona kuti zirombo zimenezi zinayitanidwa ku ukwati wina wake umene ukuchitika lero pa 18 Julayi chaka chimene cha 2026 ku Blantyre ko ndi anayitanidwa kuchoka ku chigawo chapakati khano boma lake kanditha Lilongwe ndi Kasungu. Of course ngati napanga pay attention background voice ipo pamene amapanga rekodi kanema ameneyi mazayankhula zona kuti kuchoka ku Kasungu ko mano officially ndi kuti palibe communication yoti makosana amene anachokera mtunda kuti ndiye akuti no atayitanidwa kuti apite akapange participate ande kuti kuchita msanguluso kumene kwa vina chani monga amene timadziwira nkhani zake zimakhalira pakwadi. Makosana amene anasiya mission yawo ndi anapeza zoti aponyeza ndithu ataye yawo aponyeza jezi bwinobwino monga amene timadziwira zirombo ndi m'malo mwake anapita mtawuni atawuni yake ndi alimbika ndi Blantyre sizuzika bwinobwino komano atapita kumene koko ndi ayaweja anayamba yoti zitolera limodzi paja timadziwa bwino magaya amene wa zimene amachita kamaka ku chigawo chapakati uku. Azirutini kavina kati kunali mwambo amene akusupidwa ndalama akenakake nthawi zina makosana amene amatha kungovala costume imene kulendo tomunsewu kuyamba kupemphesa ndalama akufuna kwabwino amatha kumaponyera limodzi ndi nkutheka kunena zona kuti magaya amene analinso ndi maindi ngati imeneyo kuti nomene apita kumeneko kuti akazungulira mu street mu atha kutolera kenakake after ndi kuti apita ku field komano mwina poti anthu a chigawo chimene chakumwera samadzindikira zimene zimachitika ku chigawo chapakati ndi m'malo mwake mwina amaopseza chani kutengera ndi narratives imene amayankhulira anthu mmasamba mchezo amaza kamba zona kuti anayamba makosana amene akukwapula anthu ande kuti amene amakana akupereka ndalama sizuzika bwinobwino apo osatira zimenezi anthu uno atazindikira zona kuti makosana amene akubweretsa chisokonezo kuti kaya kukwapula anthu kaya kutani akuopseza achitetezo anayimbiridwa foni apolisi amene anadziwitsidwa za nkhani imeneyi kuti no kuli makosana ena ake amene avala ngati gule wamkulu amene akusokoneza kumeneko ntawuni ya Blantyre kani mulimbemo ndi polisi inapita kumeneko ndikukasenza makosana amenewa kusatira pamenepo ndi apo taona ndithu kuti akulandira zikoti panyabula osati masewera waphunzitsa ndithu mwina chikhalidwe ndi mmene nkhani zake zikuyendera kumeneko officially mmene tafotokozera kuti no apolisi sanabwere kuzatsimikiza za nkhani imeneyi pano izi ndi zimene zikuzungulira masamba mchezo. Okay, chinthu chimene timafuna kuyankhulapo ndichonena kuti zimene makosana amenewa achita ngatidi zili zoona kuti no anapita kunseuko kumakapemphesa ndi kumakamenya anthu amene samapereka ndalama chani zimenezozo anachita zinthu zolakwika anayitanidwa ku mission bwinobwino pamene mangoyeneka ndikapanga participate kumeneko ndikavina kumenekoko maziwa kalepa ukwati mwina ena ake anakatha kuwasupaso bwinobwino kaya ayi ndikuti amene apanga hayawo kutheka ndithu kuti anakapasa kenakake sanakangowasiyasiya pano ukwatiwo ngati unali wachibale onso potenga ndi chikhalidwe amazindikira bwinobwino ndipo anakapanga liwadi magayizi amenewa monga amene zimene kukhalira. However ngati anapitadi kunsewu kasokoneza kumenekoko apopo ndi sipanachita bwino chifukwa polisi ndithu inapita kumeneko
katapa ndikuyamba kuwathebula ngati mmene taonera pamenepa. Chinthu china chimene ndifuna kufotokoza ndichonena kuti timaziwa bwino nkhani yokhuzana ndi zikhalidwe zimene Amalawi timaziwika nazo. Maso mu zikhalidwe mmene kulinso magule osiyanasiyana kuphatikizapo gule wamkulu. Ndi gule wamkulu amasangalatsanso kwambiri kapita kukaonera mmene anthu amatchapira ngoma kumeneko, mmenenso gule wamkulu amavinira. Zimakhala ndithu zinthu zabwino, zinthu zosangalatsa kwambiri. Ndi pamene pakuchitika mwambo wa gule wamkulu kumakhala chikhamu chifukwa choti chimasangalatsa kwambiri zinthu zimene zikumachitika. Andino munthu wekha chifukwa cha mmene guleyo akuvinira matha ndithu kupita kukasupa kumeneko kena kake kamene unali nako. Zimakhala ndithu zinthu zabwino kwambiri. Pano pali anthu ena ake amene amachita zinthu zolakwika kwambiri mu dzina la nyawu kapena kuti mu dzina la gule wamkulu. Ena ake amachita ndithu zinthu zosokoneza kwambiri m'makwalalamu ambiri. Ndithu nkhani zake timakhala tikuziona amene zimakhalira. Amapezeka zona kuti kulibe function ina iliyonse amapita ndithu kaya kudambwe kumene amakawedza potengeranso ndi manaletives a magazi amene wawo, and then akapita kumene kucha ndikutuluka ndikuti amayenda ma streets kamba kumapemphesa chani machitanso zinthu zosokoneza mwina kumenya anthu kumene kuvulaza anthu kumene zimakhala zikuchitika zimenezo. Zomwe tikatenga ndi ideology gule wamkulu zimakhala ndithu zinthu zosiyana, chifukwa gule wamkuluyo ali ngati mbali yachikhalidwe komanso mbali ina yosangalatsa anthu. Kumapezeka zona kuti anthu akupanga abuse chikhalidwe chimene chocho zolakwika, andinso ngati society simene akumazipanga embrace zinthu zimenezonso. Konse takhala tikuona atsogoleri osiyanasiyana, mafumu osiyanasiyana makamaka kumene miyambo ngati imene imakhala ikuchitika amabwera ndithu public kupanga condemn zinthu ngati zimenezo, komanso mwina kupereka lamulo okhwima kwambiri kuti amene apezeke akuvala zinthu ngati zimenezo kumakaopseza anthu amene akumakachita zinthu zosokoneza zina zake azilandira zilango. Ndimene ndithu nkhani zake zimakhala zikuyendera. Komano kwina kwake dera ena anthu amangozisiya atsogoleri kumeneko amangozionerera zinthu ngati zimenezo zikumachitika, anthu kuvala zinthu zimenezo, kuvala ndithu costume kupita kunsewu kumakasokoneza mtendere wa anthu kumeneko, kumenya anthu enanso kuwabera anthu kumene amatha ndithu kumaba atavala zinthu ngati zimenezi. So it's unfortunate. Andino tiwene kuphunzira kuti machazi tikupanga mwambo wa chikhalidwe timangoyenekanso kumatsatira malamulo a dziko, kuti malamulo amene akutishana ngati sitikutsatira ndi muja timapeza zoti tikathira mu chitoposi cha polisi pangati mmene zakhalira pamenepa makosana amene wandithudi aponya mu chitoposi watseguliranso mulandu osokoneza mtendere wa anthu. Ndiye kulinso achinyamata ena ake makamaka ku Lilongwe uku malo monena kuti apite azikagwira maganyu zinthu zoti zithe kuwathandiza pa miyoyo yawo. Amapezeka zonena kuti kulawirira kavala zimenezi zikulendo munsewu kuwapseza anthu kumenya anthu chani kuwapera kumeneko makwalalaku zimakhala zikuchitika zimenezo. Takhala tikuziona zimenezo zikuchitika ndithudi amonena kuti alawirire kaya madimba mwakatipula kumeneko akumakomba njwera achinyamata ena mukhakomba njwera kumeneko mano amakhala busy alawirira kale nthawi ngati zinozi. Ndi kuti no avalavala zinthu ngati zimezi kupita no mmisewu kuwapseza anthu kumeneko makhala akudimanda ndalama kumeneko. Penanso tikayenda msewu wayemwani uti khazonena kuti tikupita ku chigawo chakumpoto kupezo zoti ukumana ndi magayizi ngati amene wavala zimenezi basi busy kupemphesa munsewu chani kuchita zinthu zina zosokoneza moti awirire kaya ndi kumunda ndikathamanga haso ena ake yomwe ingathe kuwabweresera kusintha pa miyoyo yawo asino busy ndi zinthu ngati zimenezi, zinthu zosalongosoka. So it's high time machazi tikupanga embrace chikhalidwe chathu kumapanga magule osiyanasiyana komano tikuyenekanso kumakumbukira zinthu zimene zingathe kusintha miyoyo yathu kaya kupita kudimba kaya kukalima kumunda and kukachita business kumene zinthu zimene zingathe kutukula mafamilizi athu osati no basi busy kulawirira kukavala zinthu ngati zimenezi kuyamba kumakachita zinthu zachisokonezo. Ndi mujano anthu amabwera kumazayankhula zona kuti anthu ngati amenewa amachita zimenezi chifukwa cha mphamvu ya ulesi safuna kugwira ntchito mano amafuna zona kuti apeze maulere asanagwire ntchito. So tiye ndithu tisinthe mindset taganizidwe tisinthe ndithu takupita kukathamangathamanga business yathu katawira kumunda yankudimba kumene atakaomba njwera tathamanga ndithu haso ya nzeru bwinobwino kuwa kumeneko ngati nokuli zochitika takupita kumeneko kukachita zinthu ngati zimenezo mungano mene chikhalidwe chathu chimayendera osati kumakasokoneza anthu. Ayi mmene nkhani zake zikuyendera sizoti mukuonapo bwanji makosana pamenepa analondola magayizi amene wakupita kunsewu kumakasokoneza kumakatolera ndalama kumeneko pena zimachitika zija zimapeza zoti anthu kuyima munsewu kumasokoneza anthu adimanda ndalama kumeneko penanso kuwabera anthu kumene. Kodi ndi zabwino kutengera ndi zikhalidwezi ati tili maganizo amenewo titha kufotokoza comment section kumano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.